Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкарта Аслӑ Атӑл ҫамрӑклӑхӗ наука конференцийӗ иртрӗ. Студентсем республика Пуҫлӑхӗпе уйрӑммӑн тӗл пулса калаҫма та пултарчӗҫ. Зарницӑпа Орленок вӑййисем ачасене ҫара кайма хатӗрленмешкӗн пысӑк пулӑшу параҫҫӗ. Шупашкарта ҫарпа патриотизм ӑмӑртӑвӗсем иртрӗҫ. Сывлӑха ҫирӗплетме тухар. Ҫу уйӑхӗн 17-мӗшӗнче республикӑра Сывлӑх кунӗ. Ҫавна май Чӑваш Енри спорт керменӗсем тӳлевсӗр ӗҫлӗҫ. Республика кунне халалланӑ регионсем чикӗсӗр ҫыхӑну куравра кӑҫал та агропромышленность комплексӗ хӑйӗн ҫитӗнӗвӗсемпе туллин паллаштарма хатӗрленет. Йӑлана кӗнӗ сумлӑ курава хальхинче Чӑваш Енӗн 14 предприяти хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ял хуҫалӑх продукцине туса илекенсем кӑна мар, ӑна тирпейлекенсем те. Ҫав шутра Акконд, Чӑваш бройлерӗ, Вӑрнарти аш-какай комбиначӗ, Чӑвашпотребсоюз тата ыттисем те. Республика агропромышленноҫ комплексӗ куравра тӗп вырӑн йышӑнӗ. Унӑн лаптӑкӗ 200 тӑваткал метрпа танлашӗ. Экспозицисене йӗркелесе вырнаҫтарма Агроинноваци предприятие шаннӑ. 2014 ҫулта пирӗн республикӑри районсене ялсенче комплекслӑ майпа ҫурт-йӗр ҫавӑрмашкӑн субсиди парасси ҫинчен правительство ҫитес вӑхӑтра йышӑну тумалла. Унччен ҫак программӑпа килӗшӳллӗн Чӑваш Енре тӑватӑ проект пурнӑҫланӑ. Ялсенче комплекслӑ майпа ҫурт-йӗр тума кӑҫал хамӑр республика бюджетӗнче пурӗ 40 миллион тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Тата Мускав та ҫав тӗллевпе 41 миллион та 600 пин куҫарса парать. Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртамра хысна укҫипе 152 ҫӗнӗ ҫурт ҫӗклеме шутлаҫҫӗ. Вӗсене ҫавна валли 222 миллион кирлӗ. Шупашкар районӗнчи Ҫӗньял ял тӑрӑхӗнче патшалӑх пулӑшнипе пурӑнма 69 ҫурт ҫавӑрасшӑн. Чи интересли, Шӑнкӑртамсен списокӗнче ытларах предпринимательсем иккен. Ҫӗньялсенчен нумайӑшӗ вара вырӑнти ял хуҫалӑх предприятийӗнче ӗҫлет. Пӗр канашлура республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев асӑрхаттарсах каланӑ. Пуян ҫынсемех патшалӑх укҫипе усӑ кураҫҫӗ. Ҫавнашкалли те пулать. Укҫа паратпӑр, анчах вырӑнти ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсем ҫук. Апла пулмалла мар тенӗ вӑл. Республикӑри автомобиль ҫулӗсене сӑрӑпа палӑртас ӗҫ кал-кал пырать. Ӑна водительсене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерес тӗлӗшпе тӑваҫҫӗ. Ҫулсем ҫинчи паллӑсене сӑрласа палӑртма Шупашкарта ҫӗнӗ йышши техника ӗҫлет. Вӑл ӗҫе чылай ҫӑмӑллатать тата ӑна чылай хӑвӑртрах туса пӗтерет. Хулара ҫул ҫинчи паллӑсене ҫӗнетме виҫӗ тӗрлӗ мелпе усӑ кураҫҫӗ. Ытларах вара сӑрӑпа сӑрлаҫҫӗ. Вӑл хӑйӗн пахалӑхне виҫӗ-12 уйӑх таран ҫухатмасть. Ытти мелсем халӗ экспериментсен шутӗнче кӑна-ха, мӗншӗн тесессӗн ӑна валли пысӑк укҫа кирлӗ. ДЭП 132 пӗрлешӳ асфальт ҫинчи тӳрӗ линисене тата ҫуран ҫӳрекенсем валли тунӑ каҫӑсене пурӗ 836 ҫухрӑм сӑрланӑ. Кунта хула тулашӗнчи пурте усӑ куракан ҫулсем те кӗреҫҫӗ. Ҫул ҫинчи паллӑсене сӑрласа палӑртас ӗҫсем ҫу уйӑхӗнче пуҫланнӑ. Вӗсене ҫитес вӑхӑтра вӗҫлеме шантараҫҫӗ. Паян Чӑваш Енре регионсен хушшинчи Аслӑ Атӑл ҫамрӑклӑхӗ ӑслӑлӑх фестиваль-конференци иртрӗ. Мероприятие 16-мӗш хут ӗнтӗ наукӑпа кӑсӑкланакан пултаруллӑ ҫамрӑксене тупса палӑртас, вӗсене аталанма пулӑшас тата хавхалантарас тӗллевпе йӗркелеҫҫӗ. Аслӑ Атӑл ҫамрӑклӑхӗ конференци Чӑваш Енре пӗрремӗш хут 16 ҫул каялла иртнӗ. Ун чухне унта 500 пултаруллӑ ҫамрӑк хутшӑннӑ. Ҫавӑнтанпа мероприятире 14 000 ҫын пулса курнӑ. Жюри членӗсем 12 пин ытла наука ӗҫне пӑхса тухнӑ. Кӑҫалхи конференцие Чӑваш, Пушкӑрт тата Мордва республикисенчи 39 вӗрентӳ учрежденийӗ хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсем 662 заявка тӑратнӑ. Комисси членӗсем вара чи лайӑх 371 ӗҫе ҫеҫ суйласа илнӗ. Паян пурӗ 19 секци ӗҫлерӗ. Унта яшсемпе хӗрсем наука ӗҫӗсемпе паллаштарчӗҫ. Унсӑр пуҫне Атӑлҫи халӑхӗсен историйӗ, йӑли-йӗрки пирки каласа пачӗҫ. Чӑваш Ен аталанӑвӗ ҫинчен сӑмах хускатрӗҫ. Сӑмах май, хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енре 30 ытла студентсен ӑслӑлӑх обществи ӗҫлет. Вӗсене студентсен координаци канашӗ пӗр тӗве пӗрлештерет. Унта тӑракан ҫамрӑксем ҫулсерен республика, Раҫҫей шайӗнчи ӑслӑлӑх конференцийӗсенче хӑйсене тивӗҫлӗ кӑтартаҫҫӗ, пысӑк ҫитӗнӳсемпе палӑраҫҫӗ. Вӗсене пӗрре мар парнесемпе хавхалантарнӑ, ятарлӑ стипенди панӑ. Вӗренӳ учрежденийӗсенче наука кружокӗсем те пур. Унта ҫӳрекен студентсем теори пӗлӗвӗпе тӗпчевсенче усӑ курма хӑнӑхаҫҫӗ. Конференци уҫӑлнӑ ятпа ҫамрӑксене саламлама паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та ҫитрӗ. Вӑл вӗренӳре ҫитӗнӳсем тума пурне те ырлӑх-сывлӑх, ӑнӑҫу, тӳсӗмлӗх сунчӗ. Студентсен координаци канашне аталантарма пысӑк тӳпе хывнӑшӑн виҫӗ студента тав хучӗ пачӗ. Университетра вӗренекенсем республика Пуҫлӑхӗпе уйрӑммӑн тӗл пулса та. калаҫрӗҫ, тӗрлӗ ыйту хускатрӗҫ. Олеся Русакова, Ольга Пырочкина, Евгений Анисимов, Республика. Республикӑри виҫӗ аслӑ шкул студенчӗсем паян Пӗтӗм Раҫҫейри студентсен ҫуркунне фестивальне хутшӑнмашкӑн тухса кайрӗҫ. Пултарулӑх тупӑшӑвӗ Тольяттире ҫу уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗнчен тытӑнса ҫирӗммӗшӗччен иртет. Пирӗн республика чысне Самар тӑрӑхӗнчи Раҫҫей фестивалӗнче Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн, Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн тата Шупашкарти коопераци институчӗн пултарулӑх ушкӑнӗсем хӳтӗлеҫҫӗ. Студентсен ҫуркуннене ҫӗршыври 60 регионти 2000 ытла ҫамрӑк хутшӑнать. Фестиваль ҫу уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗнче 20 сехетре уҫӑлать. Студентсем куракансене хӑйсен пултарулӑхӗпе пилӗк енпе паллаштараҫҫӗ: театр, оригиналлӑ жанр, хореографи, музыка, журналистика тата регионаллӑ программӑсем. Чӑваш Енӗн Вӗрентӳ министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, студентсен ҫуркунне 2014 фестивале онлайн-трансляци мелӗпе Волга Ньюс пӑнчӑ РФ сайтра пӑхма май пур. Чӑваш Енӗн Сывлӑх сыхлав министерстви тӑваттӑмӗш хут Республика шайӗнчи чи лайӑх медицина сайтне палӑртас тӗллевпе конкурс ирттерет. Информаци уҫлӑхне хыпарсен ленти час-часах ҫӗнелнине, сипленме ҫӳрекенсене профессионал пулӑшӑвӗ кӳнине, ҫӗнӗ технологипе усӑ курнине тӳресем тивӗҫлӗ хак парӗҫ. Ҫавӑн пекех сывлӑш шкулӗ ҫинчен пӗлтерекен чи лайӑх сайт, тытӑм уҫлӑхӗ, пуян дизайн, электрон регистратура, ҫыхӑну тытассине те шута илӗҫ. Ялта пурӑнакансене медицина пулӑшӑвӗ кӳрекен чи лайӑх сайт номинацине те палӑртнӑ. Конкурса Сывӑ Чӑваш Ен портала кӗнисем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Вӑл хальлӗхе Раҫҫейре пӗртен-пӗрре, 87 сайта пӗрлештерет. Конкурса хутшӑнакансем хӑйсен пирки министерствӑна ҫу уйӑхӗн 25-мӗшӗнче пӗлтермелле. Ҫитес шӑматкун ҫу уйӑхӗн вунҫиччӗмӗшӗпе вунсаккӑрмӗшӗнче Пӗтӗм тӗнчери музейсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫавна май Чӑвашра та Пӗтӗм Раҫҫейри пекех музейсен каҫӗ акци ирттереҫҫӗ. Проектӑн кӑҫалхи теми Эпӗ сана музее ертсе кайӑп. Республикӑри музейсем сире икӗ кун каҫкӳлӗм хапӑл тусах йышӑнӗҫ. Вӗсем пурте куракансем валли пуян программа туса хатӗрленӗ. Шупашкарти трактор историйӗн музейӗ ав ҫу уйӑхӗн вунҫиччӗмӗшӗнче 18 сехетрен тытӑнса 21 сехетченех хӑйӗн алӑкӗсене яриех уҫать. Раритетлӑ техникӑпа интересленекенсем валли мини-трактор шоу йӗркелеҫҫӗ, унта авалхи хурҫӑ утсем хутшӑнаҫҫӗ, ҫамрӑк куракансем хӑйсене конструктор ӗҫӗнче тӗрӗслесе пӑхма пултараҫҫӗ. Петрушка ярӑнтар пире тракторпа аттракцион та яланхиллех пурне те илӗртет. Ҫакӑ пӗтӗмпех тӳлевсӗр тата. Шуршӑлти космонавтика музейӗ вара тӗнче уҫлӑхне йыхравлать. Сире космосри планетӑсемпе ҫӑлтӑрсене сӑнамашкӑн телескоп уйӑрса парӗҫ. Ҫавӑн пекех кӑмӑл тӑвакансем Космонавтика историне халалланӑ викторинӑна хутшӑнма та пултараҫҫӗ. Игорь Поручиков, Республика. Пӗрремӗш тӗнче вӑрҫи ӗмӗрлӗхех халӑхсен асӗнче тӑрса юлнӑ. Асра кӑна мар. 1914 1916 ҫулсенче юнлӑ тытӑҫусенче сӑнлакан плакатсем халӗ те упранаҫҫӗ. Шупашкарти Чапаев музейӗнче паян вӗсенчен калӑпланӑ курав уҫӑлчӗ. Пӗрремӗш тӗнче вӑрҫи пуҫланнӑранпа кӑҫал 100 ҫул ҫитет ӗнтӗ. Ҫакна асӑнса Мускаври истори музейӗ 1914-мӗш, 1916-мӗш ҫулсенче упранса юлнӑ плакатсенчен ятарлӑ курав йӗркеленӗ. Плакатсен пуххине Раҫҫейри кашни музея ҫитерме тӗллев лартнӑ. Паян Чапаев музейӗнче ӑна валли уйрӑм пӳлӗм уйӑрса панӑ. Ҫӗнӗ курав уҫӑлнӑ ятпа музей ҫумӗнчи ҫарпа паттӑрлӑх отрядне ҫӳрекенсем авалхи казаксен юррисене шӑрантарчӗҫ. Ты когда-то мне лгала, как ты когда-то мне лгала, что сердце девичье свое давно другому отдала. Хамӑрӑн историе хисеплекен ҫамрӑксен ахальтен мар ҫак юрӑ кӗвӗсене аса илтерчӗҫ. Вӗсене шӑп та лӑп 100 ҫул каялла пӗрремӗш тӗнче вӑрҫинче юн тӑкнӑ вӑхӑтра салтаксем юрланӑ. Хальхи вӑхӑтра ҫак юрӑсем Чапаев музейӗн экспоначӗсем вырӑнӗнче тӑраҫҫӗ. Салтаксем юрӑ тата ӳкерчӗксем урлӑ вӑрҫӑ чӑнлӑхне, сиенлӗхне кӑтартса параҫҫӗ. Ку куравта пӗрремӗш тӗнче вӑрҫи вӑхӑтӗнче ҫӳренӗ плакатсене кӑтартатпӑр. Ку плакатсем ҫинче пӗрремӗш вӑрҫӑна художниксем мӗнле курни ҫинчен, мӗн ҫинчен калас тени ҫинчен каласа пама пултарать. Плакачӗсем чӑнах та питӗ паха, мӗншӗн тесен плакат вӑл хӑй вӑхӑтӗнче питӗ хӑвӑрт туса кӑларакан агитаци валли тунӑ искусство ҫапла вӗт. Тепӗр енчен питӗ хӑвӑрт ҫухалакан. искусство. Ҫак плакатсем репродукцисем анчах. Ун пек пулсан та вӗсем пирӗн пуласлӑхшӑн, телейшӗн тата пурнӑҫшӑн юн тӑкакансен шӑпине тӳррӗн кӑтартнӑ. Чӑваш наци музейӗн пуҫлӑхӗ Ирина Меньшикова пӗлтернӗ тӑрӑх, кӗҫех плакатсен пуххи Чӑваш Республикинчи пур музея та тата шкула пулса курӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Сергей Рябчиков. Республикӑри ҫутҫанталӑк министерстви ҫынсене транспорт хатӗрӗпе чӑваш вӑрманӗсене кӗртме чарасси пирки хушу кӑларнӑ. Ҫак йӗркене хальлӗхе ҫу уйӑхӗн 31-мӗшӗччен йышӑннӑ. Мӗншӗн тесен ҫанталӑк типӗ тӑнӑран пушар тухас хӑрушлӑх пысӑк. Ҫавӑнпа та уйӑх вӗҫлениччен вӑрман хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансен ятарлӑ сӑнав пропуск пункчӗсем йӗркелесе унта хурал тӑрассине йӗркелемелле. Мобильлӗ патрульте полицейскисем те пулӗҫ. Лӑсӑллӑ вӑрманта уйрӑмах вутпа асӑрхануллӑ пулмалла. Кӑвайт чӗртме юрамасть. Ҫутҫанталӑк министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Енре 632 пин гектар ытла вӑрман кашлать. Ҫу уйӑхӗнче уяв хыҫҫӑн уяв. Пахча ӗҫӗсем те пусса ҫитеҫҫӗ. Анчах ачасен ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлне нимпе те хуҫаймастӑн. Вӗсем ҫулталӑкӗпех Орленок тата Зарница вӑййисене кӗтнӗ. Шупашкарта ҫарпа патриотизм ӑмӑртӑвӗсем иртрӗҫ. Раз. Не запускайся. Вот. Два. Бригантина лагерьти ачасем ҫара кайма хатӗр. Пӑшалтан пеме ҫӑмӑллӑнах пултараҫҫӗ. Тӗл перессипе мала тухасшӑн ӑмӑртаҫҫӗ. Тинӗс ҫар вӑййисен виҫ енлӗ кӗрешӗвӗнче чӑрмавлӑ ҫулпа чупассипе кунти спортсменсене ҫитекен сахал. Ретӗн тӑрса маршпа утса илемлӗ юрӑ юрлаҫҫӗ, пӗр-пӗрин ҫӗнтерӗвӗпе хавхаланаҫҫӗ. Пуҫланнӑ эпир сентябрьтен. Хатӗрленетпӗр кашни кун. Уроксем хыҫҫӑн эпир пуҫтарӑнатпӑр та кайран маршировка валли автоматсемпе веҫ хатӗрлетпӗр. Кашни ушкӑнра 11 ача. Зарницӑра 12 ҫултан пуҫласа 15-рисем таранччен хутшӑнаҫҫӗ. 16 ҫултан аслӑраххисем Орленокра ӑмӑртаҫҫӗ. Хула шайӗнче иртекен тапхӑрта мала тухнисем тепӗр тура лекеҫҫӗ. Республикӑри мӗнпур ачана пухакан Зарницӑпа Орленок ҫӗртме уйӑхӗнче ирттерме палӑртнӑ. Регина Кубайкина, Марина Рябцева, Антон Вовк, Республика. Ҫу уйӑхӗн 17-мӗшӗнче Шупашкарти Лакрей вӑрманӗнче Чӑваш Ен тутарӗсен хӑйсен йӑлана кӗнӗ уявне Сабантуя паллӑ тӑваҫҫӗ. Акатуй пекех тутарсен Сабантуйӗ те ҫурхи акана вӗҫленсен иртет. Шупашкарти уява пултарулӑх ушкӑнӗсем чаплӑ лару-тӑрура уҫӗҫ. Тутарстанри тата Чӑваш Республикинчи артистсем концерт лартӗҫ. Уява килнисем халӑх вӑййисене вылӗҫ, михӗпе ҫапкаланса, йывӑрӑшсем йӑтса, вӗрен туртса, лаша утланса чупса. Унсӑр пуҫне тутар, пушкӑрт кӗрешӗвӗнче вӑй виҫӗҫ. Унтах ал ӗҫӗсене наци апат-ҫимӗҫне сутӗҫ. Шупашкарти Сабантуй уявне пурне те хапӑл туса кӗтеҫҫӗ. Уяв ирхине 10 сехетре пуҫланать. Ыран республикӑра сывлӑхпа спорт кунӗ иртет. Чӑваш Енри мӗнпур физкультурӑпа спорт керменӗсенче халӑха тӳлевсӗр йышӑнӗҫ. Сывлӑхпа спорт кунне ҫынсене физкультурӑпа спорта явӑҫтарас тӗллевпе йӗркелеҫҫӗ. Кун пирки калакан хушӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кӑҫал пуш уйӑхӗнче алӑ пусса ҫирӗплетрӗ. Унпа килӗшӳллӗн ҫынсен кашни уйӑхра спорт керменӗсене тӳлевсӗр ҫӳреме ирӗк пур. Спортпа туслӑ пулни тата сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыни сывлӑха ҫирӗплетет. Ҫакна тепӗр хут аса илтерме ыран пур район-хулари физкультурӑпа спорт керменӗсем тата стадионсем кӑмӑл тӑвакансене тӳлевсӗрех йышӑнаҫҫӗ. Сывлӑхпа спорт кунӗсем ҫавӑн пекех кӑҫал ҫӗртме уйӑхӗн 14-мӗшӗнче, утӑ уйӑхӗн 26-мӗшӗнче, ҫурла уйӑхӗн 9-мӗшӗнче, авӑн уйӑхӗн 20-мӗшӗнче, юпа уйӑхӗн 18-мӗшӗнче, чӳк уйӑхӗн 22-мӗшӗнче тата раштав уйӑхӗн 20-мӗшӗнче иртӗҫ. Юлашкинчен яланхи пекех пирӗн эфирти кӑларӑмсемпе паллаштаратпӑр. Республика кӑларӑм хыҫҫӑн телевизор умне пӗчӗк куракансене йыхӑратпӑр. Илемпи тискер чӗрчунсемпе тата кайӑк-кӗшӗкпе паллаштарӗ. 19 сехетре вара кил ӑшши эфира тухӗ. Пӗртӑван Степановсем ашшӗн ҫулӗпе пурте строитель профессине суйланӑ. Хӑйсен ҫемйи пирки тата кил ӑшшине упрамалли майсем ҫинчен каласа парӗҫ вӗсем. Ыран 10 сехетре сире тӗлленмен те чӑвашла фильм курма пултаратӑр. Аслӑ класра вӗренекен Катьӑпа Рома пӗр-пӗрне чунтан юратаҫҫӗ, анчах вӗсен туйӑмне аслисем аркатма тӑрӑшаҫҫӗ. Юрату ӑнланманлӑха та, уйрӑлӑва та ҫӗнтерет. Комсомольски районӗнчи Виҫпӳрт ялӗ пысӑках мар, анчах пӗчӗк йышпа та пысӑк ӗҫ пуҫарнӑ вӗсем. Ҫул хӗррисенче, ҫырма-ҫатрасенче йывӑҫ ӳстереҫҫӗ. Кӑҫал ҫеҫ 7000 тӗм лартнӑ. Кун пирки «Ҫӗр тивлечӗ» кӑларӑмра тӗплӗнрех. Вӑл 18 сехетре эфира тухать. Вырсарникун 9 сехет те 30 минутра Типшӗм Сашук сывӑ пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑма мӗн пулӑшни пирки каласа парӗ. Аван-и кӑларӑма пирӗн эфирта курма пултаратӑр. Ун хыҫҫӑнах пӗрре-иккӗ хуйхӑ-инкек мар юрӑ-кӗвӗллӗ юмах. 18 сехетре хӗрсемпе каччӑсен юратнӑ кӑларӑмӗ эфира тухать. Яш чух, ҫамрӑк чух пурне те флешмоба тухма йыхӑрать. Кун пирки тӗплӗнрех вырсарникунхи передачӑра. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.